Wel, gawn ni droi at Salm 106 y bore yma am ein galwad i addoli. Molwch yr arglwydd, diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd byth. Pwy all dreithi gweithredoedd nerthol yr arglwydd, neu gyhoeddi ei holl foliant. Gwyn ei byd y rhai sy'n cadw barn ac yn gwneud cyfiawnder bob amser. Wel, gawn ni ymateb nawr ac addoli gyda ein hemyn cyntaf ni. Mae Duw yn llon pob lle, presennol ym mhob man, y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan. Wel, i ni'n troi bore yma nawr at Genesis pennod 11 a 4. Mi ddarllenwn ni'r bennod o'r ysgrythyr, ac ar ôl gweddi, gawn ni fynd trwy yr hanes gyda slides yn gyflym i gael yn glir yn ein meddwl ni mor glir a phosib. Ynyddiau Amraffel brenin Sinar, Arioch brenin Elasar, Cedor Laomer brenin Elam a Tidal brenin Goim. Rhyfelodd yr rhain yn erbyn Bera brenin Sodom, Birsa brenin Gomora, Sinab brenin Adma, Semeber brenin Seboim a brenin Bela sef Soar. Cyfarfu'r rhain i gyd yn Nyffryn Sidim sef y môr Heli. Am 12 mlynedd y buont yn gwasanaethu Cedor Laomer, nes iddynt wrthryfela yn y 3 flwyddyn ar 10. Ac yn y 4 flwyddyn ar 10, daeth Cedor Laomer a'r brenhinoedd oedd gydag ef, a tharo'r Reffaimiaid yn Ashtaroth Carnaim, yn Yswsiaid, yn Ham, yr Emiaid yn Safe Ciriathaim, yr Horiaid y mynydddir Seir, hyd El Paran ar ddyn y diffeithwch.
Yna troesant a dod i Mispat, sef Cades, a tharo holl dir yr Amaleciaid, a hefyd yr Amoriaid, oedd yn trigo yn Hasason Tamar. Yna daeth brenin Sodom, brenin Gomora, brenin Adma, brenin Seboim a brenin Bela, sef Soar, i ryfela yn Nyffryn Sidim. Yn erbyn Cedor Laomer, brenin Elam, Tidal, brenin Goim, Amraffel, brenin Sinar, ac Arioch, brenin Elasar. 4 brenin yn erbyn 5. Yr oedd Dyffryn Sidim yn llawn o bylle pig, ac wrth i frenhinoedd Sodom a Gomora ffoi, syrthiasant i mewn iddynt. Ond ffodd y lleill i'r mynydd. Yna cipiodd y 4 holl eiddo Sodom a Gomora, a'i holl luniaeth a mynd ymaith. Cymerasant hefyd Lot, mab i frawd Abram, a oedd yn byw yn Sodom a'i eiddo, ac eithant ymaith. A daeth un oedd wedi dianc a dweud am hyn wrth Abram yr Hebread, oedd yn byw wrth erw Mamre yr Amoriad, brawd Esgol ac Aner, rhai oedd mewn cyngrair ag Abram. Pan glywodd Abram am gaeth gludo ei frawd, casglodd ei wir arfog oedd yn perthyn i'w dŷ, 319 ohonynt, ac ymludiodd hyd Dan. Aeth ef a'i weision yn fynteioedd yn ei herbyn liw nos, a'i taro a'i hymlid hyd Hoba, i'r gogledd o Ddamascus. A daeth ar holl eiddo yn ôl, a dwyn yn ôl hefyd ei frawd Lot a'i eiddo, a'r gwragedd a'r bobl. Wedi Abram ddychwelyd o daro Cedor Laomer a'r brenhinoedd oedd gydag ef, aeth brenin Sodom allan i'w gyfarfod i ddyffryn Safe, sef dyffryn y brenin, a daeth Melchizedek, brenin Salem, a bara a gwyn iddo. Yr oedd ef yn offeiriad i'r Duw Goruchaf, a bendithiodd ef a dweud, bendigedig fyddo Abram gan y Duw Goruchaf, perchen, nef a deiar. A bendigedig fyddo'r Duw Goruchaf ar oes delynion yn dy law. A rhoddodd Abram iddo ddegwm o'r cwbl. Dywedodd brenin Sodom wrth Abram, rho'r bobl i mi, a chymer di'r eiddo. Ond dywedodd Abram wrth brenin Sodom, tyngais i'r arglwydd Dduw Goruchaf, perchen, nef a deiar, na chymerwn na gedau, na charau esgyd, na dim oll sy'n eiddo i ti, rhag i ti ddweud yr wyf wedi cyfoethogi Abram. Ni chymeraf, ond yr hyn a fwytawodd y llanciau, a chyfran y gwir a ddaeth gyda mi, sef Aner, Esgol a Mamre. Cant hwy gymryd ei cyfran. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni droi at yr arglwydd nawr te mewn gweddi gyda'n gilydd. I ni'n diolch arglwydd am y cyfle newydd a'r fraint o gael cyfarfod ynghyd yn enw Iesu Grist, a dod i dygeisio di ac i ddaddoli di nawr o arglwydd y bore yma, fel i ni wedi canu nesau at Dduw, sydd dda i ni. Oherwydd dy fod ti yn arglwydd gogoneddus ac uchel, oherwydd mae ti yw perchen, nef a deiar, fel i ni wedi darllen yn y darlleniad, a bod ti o arglwydd yn paratoi gledd ar ein cyfer ni, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Fel i ni'n gweld Melchizedek wedi paratoi gledd ar gyfer Abram. Ac o arglwydd i ni'n dod felly i daddoli di nawr o arglwydd, i ni'n diolch, mae dyma ddydd yr atgyfodiad pan gododd Iesu Grist o'r bedd yn fyw. Ac bod e wedi cyflawni ei waith, bod e wedi dod, wrth gwrs, i'w roi ei hunan yn aberth dros ein pechodau, fel bod cysylltiad eto a pherthynas eto yn bosib rhwng dyn a Duw. Fel dy fod ti yn gallu tywallt y fendith arno ni arglwydd, a dy fod ti'n gallu dod i heddwch gyda dyn
yn Iesu Grist. Ac ni'n diolch bod e wedi llwyddo, bod e wedi cyflawni ei waith, bod e wedi talu gyda'i waed i symud rwystyr ein pechodau ni, fel bod Duw yn gallu dod i fywyd dyn, a bod dyn yn cael dod i berthynas newydd byw gyda Duw. Perthynas o gariad, rhwymyn o gariad, na all neb ei dorri. Ac o arglwydd felly, i ni'n diolch am y fraint sydd gyda ni o ddod ger dy fron di, o ddod i'th geisio di, ac i gael ein bendithio gen i ti heddiw. Ac o arglwydd i ni yn credu bod gen i ti fendith ar ein cyfer ni heddi, trwy dy air sanctaidd a thrwy weinidogaeth yr ysbryd glân. I ni'n diolch bod Iesu Grist ar ôl iddo atgyfodi o'r bedd, iddo esgyn i godi lan i'r nefoedd ac anfon yr ysbryd glân oedd wedi ei addo y diddanydd arall. Ac i ni'n diolch bod yr ysbryd wedi dod ar ddydd y Pentecost. Ac i ni'n gweddio arglwydd yn dair am weinidogaeth yr ysbryd glân heddiw yn ein plith ni. Yr ysbryd sydd yn argyhoeddi yn y galon o bechod dyn, o gyfiawnder Duw a cyfiawnder Iesu Grist, a cyfiawnder i ni yn Iesu Grist, ac o farn, bod Satan wedi ei farnu a bod Duw ar ei orsedd. Yr un sydd yn gogoneddu Iesu Grist, cyn gweddio bydd yr ysbryd yn ein helpu ni bore yma i ogoneddu yr arglwydd Iesu wrth i ni edrych ar Melchizedek. Ac o arglwydd y bydd hyn yn wledd i ni wedyn ni, i'n henaid ni o arglwydd. Byddi di'n cryfhau ein ffydd ni, ein cariad, ein gobaith ni arglwydd, y byddwn ni'n tyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth ohono ti, y byddwn ni'n dwyn mwy o ffrwyth, gogoniant i ti yn ein bywyd, a falle bydd rhai yn dod i dynabod i am y tro cyntaf. Bydd di'n torri mewn am y tro cyntaf i fywyd rhywun heddiw. O arglwydd i ni'n cyflwyno hyn i gyd i ti. I ni'n diolch arglwydd bod ti wedi addo bod yn y canol gyda ni, pan i ni wedi dod at ein gilydd yn enw Iesu Grist. Ac i ni'n gweddio byddi di yn y canol, ac y byddwn ni'n gweld ôl dy waith di yn ein plith ni o arglwydd. A hynny ein lles ni wrth gwrs, ein bendith ac gogoniant i ti, ac dyfodiad dy deyrnas di o arglwydd. Deled dy deyrnas ac o arglwydd sancteiddiau'r dy enw di o arglwydd. Gweddio byddi di'n cael y clod a'r gogoniant i gyd yn ein plith ni heddiw. Ti y Duw mawr gogoneddus, ti yr arglwydd, Jehova, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros ein hunain fel hyn, i ni'n gweddio dros waith ar efengil yn ein gwlad ni, yn gofyn i ti fywhau y gwaith arglwydd yn ein dyddiau ni. Ac i ni'n gweddio dros y byd wrth gwrs, ac dros frodyr a chwiorydd sydd yng nghanol amgylchiadau anodd iawn, gyda sefyllfa Twrci a Syria o arglwydd, ac i ni'n gwybod bod yna eglwysi wedi cael ei chwalu, a ni'n gwybod bod rhai wedi colli anwyliaid, ac i ni'n gofyn dy fendith ar ein brodyr a'n chwiorydd o arglwydd, ac iddyn nhw fod yn fendith trwy dy ras di, i eraill sydd yn dioddau yn ofnadwy yn y sefyllfa hyn. Ac o arglwydd bendithiau'r asiantaethau Cristnogol yn benodol sydd yn helpu yn ymarferol a diolch amdanyn nhw. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dy fendith ar y sefyllfa. I ni'n diolch o arglwydd bod ni wedi gweld yn y Beibl bod ti ddim yn addo na fydden na ddim pethau fel hyn yn digwydd. Bydd rhyfeloedd a sôn am ryfeloedd, bydd deiar grynfau a newyn mewn mannau. Bydd hyn yn para nes dyfodiad Iesu Grist. Ac mae'n dangos i ni cyflwr syrthiedig y byd o arglwydd, bod ni mewn byd sydd wedi greithio oherwydd pechod.
ac arglwydd i mynd rhoi y dyhead yma, a'r greadigaeth yn ocheneidio, ac i ni yn ocheneidio arglwydd, am ddyfodiad Iesu Grist, a dydd ein mabwysiad pan fydd y nef newydd a'r ddeiar newydd yn ymddangos gyda'i ddyfodiad ef. Arglwydd, diolch am y gobaith sydd gyda ni, tu hwnt i'r byd presennol hwn. Ac arglwydd felly, ni'n gofyn i ti'n harwain ni yn nawr. I ni'n gweddio dros y rhai sy'n methu bod gyda ni, i ti i cynnal nhw, a'i cadw nhw, a'i bendithio nhw arglwydd, yn wedig y rhai sy'n mewn gwendid a llesgedd ac yn yr ysbyty. Arglwydd ymgeledda nhw a dy ras. Derbyn ein diolch nawr arglwydd ac arwain ni yn enw Iesu Grist. Amen. Reit, wel, ni wedi cael darlleniad o lyfr Genesis, ac o'n i'n meddwl bore yma y bydden ni'n mynd trwy yr hanes yn gyflym gyda rhai sleidiau os ydyn ni'n gallu. Ac diolch yn fawr i Geraint. So we'll go through the part that we're looking at this morning, Genesis 14, and we'll go through it quickly to get the story clear in our minds. I'll say it in English now for Kobe, but it's all there in the both languages. Abram had come now then to live near Mamre in Canaan, of course, in Israel, and he built an altar to the Lord. And then we see that Lot, now then, that's Bethel up there, and Lot had moved down to Sodom and Gomorrah, near where the Dead Sea is today. And if we go on quickly, there was a war. It's the first war recorded in the Bible, and it's the red team against the blue team. It's 4 kings against 5 kings, and the king of Sodom is one of them that rose up against the 4 other kings that had been ruling over them. So Lot is caught up in this war. Okay, and if we go on, they met together, I think, there we are, in Siddim, and where the Dead Sea is, and at that time, if we go on, it was a place that was full of tar pits, just pools of tar, black tar pitch, okay? And then, as they were being defeated, the blue team were being defeated, and as they ran away, some of them fell into the tar pits, and some escaped to the mountains. So let's have a look. They've got a picture of the tar pit. There we are. The armies then came into the towns. They came into Sodom and Gomorrah. They took the possessions, and they took food even, and the provisions. And if we go on, they took people, and they captured Lot and took him as a hostage, and others as well, women as well, and children, and they took them as hostages. Okay, there we are. There they're going now then, up towards the north. And one man escaped, and he came to Abram. He presumably knew that Lot was related to Abram, and where Abram was to be found, and he came to tell him what had happened. Abram heard, and he gathered his trained men. He had 318 men of his own household, servants, who also could bear arms, I presume, for security, but he took them, and also he had friends, allies around him, and they went after the other armies, the red team, of course. And they went in pursuit as far as Dan. They were going northwards. And then they went as far as Hobah, north of Damascus, which we know of today. That's where they were when they caught up with them. He recovered the army that Abram had,
recovered everything. They attacked in the night, they divided into 3 groups, and they brought everything back, people and possessions. There we are. Lot and others, of course, were set free and brought all the way back. And as they came back from routing or defeating the 4 kings, they had a welcoming group. Let's have a look. First of all, the king of Sodom came to meet him in the Shaveh Valley, called Valley of the King. But at the same time, another king, Melchizedek, the king of Salem, Jerusalem, he brought bread and wine. Let's have a look. There we are. Bread and wine, a feast by a king for Abram. He was also not only a king, he was a priest of the Most High God. And he blessed Abram, and this is what he said: "Blessed be Abram of the Most High God, who delivered your enemies into your hand." And then Abram gave Melchizedek 1/10, 10% of what he had, he gave to Melchizedek and give to God, really, through Melchizedek. Then the king of Sodom said, "If you give me the people back, the hostages, you can have the possessions for yourself." But Abram answered and said, "I will not take a single thread or a shoelace of what is yours. I don't want anything at all, because I have raised my hand, I've made an oath to God, the Lord Most High, possessor of heaven and earth, the one who owns everything, not to take a thread or shoelace of yours. I don't need anything that you offer me," he says, "so that you will not be able to say, 'I made Abram rich.' I have everything I need in the Lord," Abram said. And then, I think it's the last one, "I will only take what my men have eaten," so their expenses for food, "and the spoils for my allies." Those that came with him, they could have a share of the spoils, but not Abram himself. Dyna ni. So that's a reminder i ni fynd dros yr hanes, i ni gael e'n weddol glir os gallwn ni yn ein meddyliau ni cyn dod at y neges sy'n codi ohono fe bore yma. Gawn ni droi nawr at yr ail emyn gyda'n gilydd. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Twysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni.
Wel, mae gyda ni syniad nawr o'r hanes yn Genesis 14. Mae'n hanes rhyfeddol mewn sawl ffordd. Ac o ran y neges nawr o'r hanes, wi eisiau edrych arno fe o safbwynt Duw. Ac eisiau nodi 3 pheth yn arbennig. Mae Duw yn caniatáu i Lot i gael ei ddal mewn rhyfel, na'r peth cyntaf. Mae e'n nerthu Abram i arbed Lot a'i eiddo. Ac wedyn ni, mae'n rhoi datguddiad o'r Meseia. Mae'n rhoi datguddiad o'r arglwydd Iesu i Lot ac i ni yn Melchizedek, y Meseia, allwedd a sianel gras Duw i ddyn. Dyna'r 3 peth mor gryno a gallwn ni bore yma. Yn gyntaf, mae Lot yn cael ei ddal mewn rhyfel, fel wedys i, y rhyfel cyntaf i gael ei gofnodi nawr te yn y Beibl. So edrychwn ni ar y sleid cyntaf, allwch chi ddim gweld e, ond cyfan mae'n dweud yw, mae Noah, wrth gwrs, ar Dilew, ac wedyn Ham, Shem a Japheth, ac o fyna mae pawb wedi dod. Ac does dim llawer o amser ers hynny. Bod pawb yn deulu estynedig, yn perthyn i'w gilydd, maen nhw'n rhyfela yn erbyn ei gilydd. Ac mae hwn yn dechrau yn fuan, ac mae'n dal i fod yn ein byd ni heddi. Oedd y bobl mewn gwirionedd cemdryd o'n nhw o ryw fath yn y dyddiau hyn, ond maen nhw'n rhyfela yn erbyn ei gilydd. A mae 2 beth yn digwydd i gael rhyfel fel yna. Mae yna drachwant gan rywun i ddominyddu dros rywun arall. Felly, oedd Cedorlaomer yn gosod ei hunan uwch ben y pobl eraill. A rhai oedd gydag wedyn ni. Ac wedyn ni, yn erbyn hwnna, mae yna falchder i godi lan i wrthryfela a tharo nôl. Ac mae'r 5 brenin yn ardal Sodom, dyna maen nhw'n wneud. Ar ôl cyfnod sylweddol 12 mlynedd, maen nhw'n gweud, maen ni'n cymryd ragor o hyn, i ni'n codi lan yn ei erbyn ac i ni'n taro nôl. A mae rhywbeth tebyg ym mhob rhyfel. Mae rhywun eisiau cymryd drosodd, mae rhywun eisiau meddiannu tir neu eiddo neu rhywbeth, a mae rhywun arall yn dweud na ac yn codi lan yn erbyn. Ac mae hynny wir yn y rhyfeloedd sydd yn y byd heddi, wrth gwrs, ac yn aml iawn, dyw pobl ddim yn perthnasau pell oddi wrth ei gilydd yn y rhyfeloedd hynny. Ac dyna fe. Beth bynnag, mae Lot yn cael ei ddal nawr te yng nghanol hyn i gyd, achos mae wedi symud lawr i Sodom. Ac mae'n cael ei gymryd yn whistle, hostage, wrth gwrs, a'i deulu, mae yna wragedd a phlant, ac yr eiddo wedi cael ei gymryd, wrth gwrs, hefyd gan y milwyr eraill. Mae 2 beth i ddweud ynglyn â hyn. Gall unrhyw un ohono ni gael ei effeithio, wrth gwrs, gan ryfel a chan trychineb yn y byd. Mae'n ffaith yn y byd nawr, fel ddwedodd Iesu Grist, mi fydd rhyfeloedd, mi fydd deiar grynfau fel sy'n digwydd nawr, a gall unrhyw un, a mae Cristnogion yn cael ei dal yng nghanol hynny heddi. Wrth gwrs i bod nhw. A dyw hynny ddim yn bechod, mae'r ffaith bod nhw yn ei gwlad a bod nhw'n cael ei dal yn y pethau yma, wel, mae'n rhan o fywyd yn y byd syrthiedig i ni'n byw ynddo fe. Ac eto, gyda Lot, mae e wedi dewis, wrth gwrs, mae wedi pellhau oddi wrth Abram, nid jyst bod nhw wedi gorfod gwahanu rhywfaint, ond mae wedi mynd am Sodom. Achos y cyfoeth, achos bod e mor ddeniadol, bod y bywyd yn mynd i fod mor fras, heb ystyried, chi'n cofio pwy fath o bobl oedd yna, siwr bydde fe'n effeithio i berthynas a Duw, a mae'n dewis cwmni aniwiol iawn. A mae'n cael ei ddal i raddau yn ei bywydau pechadurus nhw.
Nawr, mae wedi mynd o'i ddewis. Mae rhaid ni gael y balans yma'n iawn. I ni yn y byd, wrth gwrs, pob un ohono ni, allwn ni ddim dianc o'r byd, i ni yn y byd. Ond, di ni ddim i fod i roi ein calon a'n serch ar bethau y byd, bod ni'n meddwl rhywun peth ar byd. Mae cyfan sy'n bwysig i beth sy'n edrych yn neis, beth sy'n teimlo'n iawn i ni, a mwyaf i ni'n cael o gorau ydi bywyd. Fel na mae'r byd yn meddwl, heb ystyried beth sy'n iawn yng ngolwg Duw, a beth yw ewyllus Duw ar y mater. Wel, mae wedi dewis, a mae'n cael ei ddal yn y sefyllfa yma. A mae'r arglwydd yn caniatáu iddo fe gael ei ddal yn y sefyllfa yma. A mae yna rybydd, chi'n gweld, ond dwi ddim yn cymryd y rybydd, dyle fe wedi dod o Sodom. Dyle fe wedi ffindio rhywle arall, ddim yn rhy bell oddi wrth Abram i gael cwmni Abram, bod nhw'n gorfod pellhau o ran yr eiddodd gyda nhw, bydde hynny'n llawer gwell iddyn nhw. Mae'n beth da ac yn beth pwysig i ni gael ein atgoffa, weithiau ni'n cael ein dal. Gallwn ni fod yng nghwmni pobl anhywiol ac ni'n cael ein dal yn dewis nawr mynd i'w cwmni nhw ac yn cael ein dal achos maen nhw'n mynd i drafferthion, yn ei drygioni falle, beth bynnag yw gallwn ni gael ein dal. Mae rhaid ni fod yn ofalus. Mor bwysig yw cwmni credinwyr, mor bwysig yw cwmni pobl Dduw, mor bwysig yw cwmni eglwys Iesu Grist yn gyson. A bod ni'n mynd o fanna, wrth gwrs, ni yn y byd, bob dydd, ond ein dewis ni a'n calon ni ar bethau yr arglwydd. Felly mae'n caniatáu i hwnna ddigwydd fel rhyw fath o rhybydd iddo fe. Ond gweitha'r modd, dyw e ddim yn cymryd sylw ohono fe. Yn ail, mae Abram yn cael ei gymell a'i nerthu i arbed Lot. Mae'r newyddion yn dod, chi'n cofio'r dyn sy'n dod ar newyddion, ac mae'n dod ar newyddion i Abram yr Hebread. Mae e'n glynu wrth y gwir Dduw, mae wedi dod i gredu yn y gwir Dduw. A sylwch ar ymateb Abram. Mae e'n rasol iawn, iawn. Dyw e ddim yn golchi ddwylo ohono fe a dweud, wel, mae e wedi wneud ei wely yn Sodom, rhyngtho fe a'i bicil. Na, dyw e ddim yn dweud hynny. Does dim chwerwder yn ei galon e, mae e'n raslo'n iawn. A mae'r Beibl yn dweud bod e'n ei ystyried yn frawd iddo fe. Adnod 14. Pan glywodd Abram am gaeth gludo i frawd. Nawr, allwch chi gymryd hwnna, wrth gwrs, mewn dwy ffordd. Mae e'n nai iddo fe, so mae'n frawd, mae'n perthyn yn naturiol iddo fe, ond dwi'n credu bod na fwy na. Mae e'n frawd yn y ffydd hefyd, achos mae'n lot cyfiawn. Mae e'n credu yn yr arglwydd hefyd, y Duw goruchaf. Bod wedi gwneud penderfyniadau ffôl, mae e'n credu yn yw hefyd, chi'n gweld, ac yn credu yn yr arglwydd. A mae Lot, mae Abram yn ei weld fel brawd iddo fe. Ac mae e'n rasol iawn tuag ato fe. Ac mae'n mynd i'w helpu fe, a'i adfer a dod â fe nôl. Ac i ni'n darllen hyn yn Galatiaid, pennod 6, gyfeillion neu frodyr, os caiff rhywun ei ddal mewn rhyw drosedd, eich gwaith chwi y rhai ysbrydol yw ei adfer mewn ysbryd addfwyn. Ond edrych atat dy hun rhag ofn i tithau gael dy demtio. Beth yle'n hagwedd ni fod at rhywun sy'n gwrthgilio? At rhywun sy'n pellhau? Falle wedi bod gyda ni yn pethau'r ffydd, yn dilyn yn agos, falle, yn flaenllaw, ond wedi pellhau, wedi wneud penderfyniadau a dewisiadau ffôl, falle. Beth yle'n hagwedd ni fod? Wel, dyma esiampl Abram, a mae'n esiampl ardderchog i ni. Nid golchi'n dwylo ohonyn nhw. Na, dim o gwbl, bod yn rasol, a pob cyfle ceisio annog nhw i ddod nôl, wrth gwrs.
i ddod nôl at yr arglwydd, i ddod nôl at eglwys Iesu Grist. Yn dyner. Ac mae'r adnod yna'n adnod allweddol iawn. Siwr ni'n trin ein gilydd pan mae rhywun wedi cwmpo, pan mae rhywun wedi cwmpo i bechoed. Beth bynnag yw siwr ni'n helpu, i ni eisiau dod â nhw nôl, odyn. Ond nid fel rhyw farnwr, fel petai ni'n berffaith. Na. Annog nhw i ddod nôl. Gan wybod y gallen ni fod yn yr un sefyllfa. Y gallen ni wneud penderfyniad ffôl. Y gallen ni gael ein denu bant oddi wrth yr arglwydd. Ac mae ysbryd ac agwedd Abram yn hyfryd. Mae'n mynd yn syth. Mae'n neud beth mae'n gallu neud i gael ein nôl. Ac mae'n casglu ei ddynion, ac oedd gyda fe ddynion gweision, oedd ag arfau, falle, o ran, fel o'n i'n gweud, o ran security, falle, yn y tŷ, ac yn yr ardal, chi bod lle oedd ei wersi lle. A hefyd, mae wedi ennill parch ei gymdogion, Abram. Mae wedi ennill parch ei gymdogion aner esgol a Mamre. Ac oherwydd hynny, maen nhw yn gweld bod Duw gydag Abram, maen nhw'n parchu fe, ac maen nhw'n fodlon mynd gydag i'w helpu fe. Ac maen nhw'n falch o gael Abram gyda nhw, ac maen nhw'n fodlon ei helpu fe. Ac beth i ni'n gweld yn yr hanes, maen nhw'n cael lot yn ôl, wrth gwrs, ar eiddo, a'r teulu, ac yn y blaen, ffyddlondeb Duw i lot anffyddlon. Ffyddlondeb Duw i lot anffyddlon. Dyna beth i chi'n gweld. Trigaredd Duw i Sodom a Niwion. Ffyddlondeb Duw i lot anffyddlon. Oedd e'n blentyn anffyddlon. Trigaredd Duw i Sodom a Niwion. Yn arbed y bobl a'r eiddo trwy Abram. Wrth gwrs, beth ddyle fod wedi digwydd? Beth ddyle ddigwydd y mywyd pobl? Beth ddyle wedi digwydd y mywyd Lot? Dyle fe wedi dod nôl at yr arglwydd. Dyle fe wedi dod yn nes at Abram. Rywsut i gael cymdeithas. Ond nath e ddim. Beth ddyle fod wedi digwydd pobl Sodom? Dyle nhw fod wedi ceisio Duw Abram, wrth gwrs. Achos mae'n drist iawn. Dyma y dre, a'r ddinas, y ddwy ddinas nes ymlaen, maen nhw'n cael eu chwalu'n llwyr, wrth gwrs. Dyn nhw ddim wedi newid. Maen nhw wedi parhau yn eu cwrs. Ac os oes rhywun yma bore yma, sydd dal yn eu pechodau, sydd ddim wedi dod at Iesu Grist. Mae'r arglwydd yn drigarog. Mae'r arglwydd yn oedi. Mae yn amyneddgar iawn. Ond os i ni ddim yn dod ac yn troi ac yn edifarhau, i ni'n wynebu distryw, wrth gwrs, yn uffern. A chi'n gweld yn hanes Sodom a Gomorra. Maen nhw'n cael rhybydd, maen nhw'n cael trigaredd Duw. Ond diolch yn cael effaith. Mi ddyle daioni Duw ein tywys ni i edifeirwch, medde'r ysgrythur. Mi ddyle daioni Duw ein tywys ni, yn tynnu ni i edifarhau, i droi ac i'w geisio fe. A mae'n drist i weld dyw e ddim yn digwydd. Ond mae'r neges gyda ni heddi, edifarhewch, trowch. O'ch pechod, trowch at yr arglwydd Iesu. Plygwch iddo fe fel arglwydd a pwyswch arno fe fel gwaredwr. Ac yn drydydd nawr mae'r arglwydd yn rhoi datguddiad o'r Meseia. Allwedd a sianel ei ras a chibon. Siwr alle Duw alw, bendithio, addo cymaint, gwneud cyfamod fel nath i Abraham, a'i gadw fe fel mae'n gwneud. Siwr alle Duw wneud hynny? Chi'n cofio, oedd Abraham fel llawer o'r lleill yn addoli ei lunod draw yn Irac. Ond mae Duw yn ei alw fe. Mae Duw yn torri mewn
yw fywyd e. Mae Duw yn ei fendithio fe, mae'n addo cymaint iddo fe. Siwd allai Duw wneud hynny? Siwd mae'n gallu wneud hynny heddi gyda ni? Siwd mae Duw yn gallu galw pechaduriaid i ddod ato fe? Siwd mae'n gallu addo bywyd tragwyddol i ni? Siwd mae'n gallu addo bod yn fugail ac yn graig i ni yn ein bywydau? Siwd mae'n gallu wneud hynny? A dyma'r allwedd trwy Iesu Grist. Ac i ni'n cael darlun o Iesu Grist yn Melchizedek. Nawr, mae dau bosibilrwydd real wrth i chi esbonio pwy yw Melchizedek. Dau bosibilrwydd realistig. Mab Duw ei hunan yn ymweld yn ffurf dyn, neu person dynol oedd yn gysgod o'r Meseia. A dyna dwi'n credu yn sicr, person oedd e, hanesyddol, oedd yn gysgod o'r Meseia. Ond i ni ddim yn gwybod dim amdano fe. Yn fwriadol, mae'r Beibl yn dawel amdano fe, yn fwriadol iawn. Hebreaid 7, adnod 3, i ni'n darllen y geiriau hyn. Ac yntau heb dad, heb fam, heb achau, nid oes iddo na dychrau dyddiau, na diwedd einioes, ond wedi ei wneud yn gyffelyb i fab Duw. Dyna chi. Nid mab Duw oedd e, wedi ei wneud yn gyffelyb i fab Duw. A mae'n aros yn offeiriad am byth. Resembling yn Saesneg, chi'n gweld e? The Son of God. Ac felly, mae fel petai Duw yn rhoi sketch ymlaen llaw cyn y peth go iawn. Gach chi fi weld. Dyma'r sleid nesaf nawr te. Pwy chi'n meddwl? Sketch o bwy o hwnna? So un yn gwybod? Kobe, do you know who that is? Not Mona Lisa, let's have a look. Correct. Da iawn. And the next one? Any idea? Mickey Mouse? Yeah. Some early sketches from Walt Disney of Mickey Mouse. Pan chi'n cael sketch, chi'n gweld yr amlinelliad, chi'n gweld y tebygrwydd, ond nid y person ei hunan yw e, neu'r beth bynnag yw e. Ac yn Melchizedek, chi'n cael fel sketch o'r arglwydd Iesu Grist. I ddangos, wrth gwrs, beth sydd gan Dduw mewn golwg, a siwd mae Duw yn bendithio Abram ac yn bendithio dynion ac yn rhoi gwledd o fendith i ni. Ac felly, newn ni gymharu y sketch ar yr un go iawn yn y sleid nesaf, Melchizedek a Iesu Grist. Y peth cyntaf ni'n darllen, mae e heb dad, mam, achau, heb ddechrau na diwedd oed. Ni'n gwybod dim o'i hanes e. Mae lot o bobl wedi trio creu rhyw hanes, i ni ddim yn gwybod dim o'i hanes e. Yn fwriadol, wrth gwrs, mae'r Beibl yn gwneud hynny. Ac mae hynny yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist yn yr ystyr bod e'n dduw tragwyddol. Bod e heb ddechrau ac heb ddiwedd. Ac felly yn offeiriad am byth. Felly, rhai adnodau i gadarnhau hyn i ni. Iesu Grist, hwn yw delw y Duw anweledig. Cyntaf fynedig yr holl greadigaeth. Image of the invisible God. Duw mewn cnawd. Heb ddechrau a heb ddiwedd. Siwd mae Duw yn gallu bendithio dyn. Siwd mae Duw yn dod i berthynas â dyn. Oherwydd bod Duw wedi dod mewn cnawd yn Iesu Grist. Sef ni mlaen te. Yn ail,
Beth yw ystyr enw Melchizedek? Wel, Melech yw brenin a Sedec yw cyfiawnder. Mae e'n frenin cyfiawnder ac mae e'n frenin Salem, sef Jerusalem. Doedd Jerusalem ddim yna pryd hynny, ond mae Moses yn dweud hynny wrtho ni. Y rhai sy'n ddiweddarach yn darllen i ni wybod le brenin Salem. Ond wrth gwrs mae Salem, Shalom, yn golygu heddwch a bendith Duw. Mae e'n frenin cyfiawnder ac yn frenin heddwch. Nawr, yn yr Efengyl, mae cyfiawnder a heddwch yn holl bwysig. Siwd mae Duw cyfiawn yn gallu derbyn pechadur anghyfiawn? Siwd mae'n gallu wneud hynny? Siwd mae Duw yn gallu rhoi ei heddwch i rhai sydd wedi gwrthryfela yn ei erbyn Siwd mae'n gallu rhoi gwledd ysbrydol i ni. Ni wedi canu am gyfiawnder pur a heddwch yn cusanu euog fyd. Yn yr emyn i ni newydd ganu ond i ni. Siwd mae'n gallu wneud hynny? Wel, yn Iesu Grist, wrth gwrs. Ac ni'n cael chydig o adnodau i danlinellu fe. Gan ras Duw ac am ddim, y maent yn cael ei cyfiawnhau trwy'r prynedigaeth sydd yng Nghrist Iesu. Siwd i ni'n dod yn iawn, siwd i ni'n cael ein cyfri'n iawn ger bron Duw. Mae e trwy Iesu Grist. Trwy bod e wedi marw i fodloni cyfiawnder Duw. Mae wedi byw yn gyfiawn ym mhob ffordd a mae wedi rhoi ei fywyd dros ein pechodau ni. Mae wedi bodloni cyfiawnder Duw ar ein rhannu yn ei fywyd ac yn arbennig yn ei farwolaeth. Ymlaen, adnod 22, cyfiawnder o Dduw ydyw. Dyna beth sy'n cael ei roi i ni yn Iesu Grist, cyfiawnder Duw, bod ni'n iawn yng ngolwg Duw, sanctaidd. Siwd mae'n dod i ni trwy ffydd yn Iesu Grist, i bawb sy'n credu. Siwd gafodd Abram ei fendithio gymaint gan Dduw, oherwydd Iesu Grist, a trwy ffydd, credodd e. Beth oedd Duw yn dweud wrtho fe, trwy ffydd. Un arall, 26, sef bod fei hun, mae Duw yn gyfiawn ac yn cyfiawnhau y sawl sy'n meddu ar ffydd yn Iesu. Mae Duw yn gyfiawn bob amser. Gallai ddim wneud dim byd sy'n anghyfiawn ac yn anghywir. Oherwydd bod Iesu Grist i talu am ein pechodau ni, gyda'i fywyd cyfiawn, mae Duw yn gallu'n derbyn ni. Ac aros yn gyfiawn. A dweud bod ni'n iawn yr un pryd. Mae hwnna'n rhyfeddod. Mae hwnna'n rhyfeddol. Bod y rhai anghyfiawn yn gallu dod yn gyfiawn yng ngolwg Duw oherwydd Iesu Grist a trwy bwyso ar yr arglwydd Iesu. A dyna'r wledd i ni'n cael gan Dduw trwy Iesu Grist. Ymlaen. Ac wedyn ni, wrth gwrs, mae'r heddwch yn dod trwy hynny. Fe ddaeth a phregethu heddwch i chi y rai pell hefyd i'r rhai agos. Mae'r Beibl yn dweud nawr, gallwn ni ddod i heddwch gyda Duw. Gallwn ni ddod yn iawn gyda Duw, gallwn ni ddod i berthynas o heddwch gyda Duw, trwy bwyso ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. A'r hyn mae e wedi wneud droson ni. Dyna chi wledd. Oedd na wledd yn barod i Abram pan ddath e'n ôl, a mae na wledd i ni yn yr Efengyl. Bod ni, ein pechod, yn iawn yng ngolwg Duw trwy Iesu Grist. Bod ni'n gyfiawn, bod e'n gweld ni'n gyfiawn, a bod e'n cyhoeddi heddwch. I ni mewn perthynas o heddwch. Am byth? Trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu. Mlaen yn ni te. Ond mae e hefyd, nid yn unig mae e'n frenin i roi gwledd,
Oherwydd bod e'n frenin cyfiawnder a heddwch, mae'n offeiriad hefyd, ac mae Melchizedek yn offeiriad i'r Duw y goruchaf. Beth oedd offeiriad yn neud? Wel, oedd e'n sefyll rhwng y bobl a Duw. Oedd yr offeiriad yn offrymu aberthau i Dduw ac yn mynd o flaen Duw ar ran y bobl, ac oedd e'n dod mas wedyn ac yn cyhoeddi bendith Duw ar y bobl. Bod Duw wedi ei derbyn nhw, chi'n gweld? Ond oedd e'n sefyll rhwng y ddau. Yr offeiriad oedd yn gwneud hynny. A mae'r arglwydd Iesu, wrth gwrs, yn offeiriad ac yn cael ei ddisgrifio fel offeiriad yn ôl urdd Melchizedek. Yn offeiriad am byth. Am byth. Mae hwnna'n cael ei bwysleisio'n gryf iawn yn y Beibl. Mae'n offeiriad am byth. Mae popeth mae Iesu Grist wedi wneud, mae'r aberth wedi rhoi unwaith ac am byth. Sy'n eisiau yr aberth eto, sy'n eisiau talu dim byd eto. Mae'n ddigon am byth. Mae'n offeiriad yn y nef ac mae'n cyhoeddi bendith Duw arno ni, sydd am byth. Mae'n bendith dragwyddon. Mae'n bwysig bod ni'n gwerthfawrogi na chi yw le ddiwna te. Bod e wedi gwneud popeth drosto ni, a mae'n effeithiol am byth. A mae'r wledd sydd gyda ni yn Iesu Grist o heddwch a thrigaredd a gras, mae'n para am byth. Rhai adnodau nawr te i danlinellu. Yn awr, unwaith am byth. Na chi? Ar ddiwedd yr oesoedd, y mae ef wedi ymddangos mwyn dileu pechod drwy ei aberthu ei hun. Dyma fe, yr offeiriad. Fe oedd yr offeiriad, Iesu Grist, a fe oedd yr aberth. Felly oedd e'n offrymu ei hunan. Nid o'n ifael, dath pethau fel yna wedyn. Ond fan hyn, ni'n cael darlun o'r un sy'n offrymu ei hunan. Yn aberth dros ei bobl a dros ein pechod ni. I ddileu pechod. Nid rhywbeth bach yw pechod, chi'n gweld? Mae'n atgoffa ni eto. Gwau ni. I ni'n byw mewn dyddiau sydd ddim yn cydnabod pechod, a bod pechod yn rhywbeth difrifol, beth sy'n ddrwg yng ngolwg Duw, bod e wir yn ddrwg. A gallwch chi edrych heibio ddo fe, gallwch chi wario fe lawr. Chi'n bod, dwi ddim byd, rili. Wel, oedd e'n golygu gwaed mab Duw i symud pechod. Dyna beth oedd e'n golygu. Oedd e'n golygu bod mab Duw yn offrymu ei hunan ar y groes i ddileu pechod. A mae wedi wneud e. Ond nid rhywbeth bach yw pechod felly, yng ngolwg Duw. Gwau ni, os y'n ni'n meddwl hynny, ond mae'n awledd i ni bod ein pechod wedi ei ddileu trwy aberth yr arglwydd Iesu. Ymlaen? Diolch. Oherwydd nid i gysegr o waith llaw, rhyw lun o'r cysegr gwirioneddol yr aeth Crist i mewn, ond i'r nef ei hun. I ymddangos y nawr ger bron Duw drosom ni. Mae'n offeiriad yn y nef, mae'n ein cynrychioli ni yn y nef ar sail ei aberth. Ac felly mae ein bendithio ni, ac i ni'n gallu dod at Dduw trwyddo fe. I ni'n gallu addoli a gwasanaethu a ceisio Duw a cael ein derbyn trwyddo fe. Ydych chi sylwi ar fendith Melchizedek yn gyntaf, bendigedig fyddo Abram gan y Duw goruchaf. Yn rhan gyntaf, mae'n bendithio Abraham. Duw yn bendithio ni trwy Iesu Grist. Ond yn ail, bendigedig fyddo'r Duw goruchaf a roes delynion yn dylaw. Mae'n rhoi bendith nôl i Dduw ar ran Abram. A mae hwn yn bwysig. Siwr ni'n gallu dod yn haddoliad, yn gwasanaeth, a bod e'n cael ei dderbyn gan Dduw trwy Iesu Grist, wrth gwrs. Fe sy'n gwneud ein addoliad ni yn dderbyniol. Fe sy'n gwneud ein gwasanaeth ni yn dderbyniol. Mae'n dod â bendith Duw i ni, ac mae'n dod yn gwasanaeth ni fod yn dderbyniol ger bron Duw hefyd. Mae'n gweithio y ddwy ffordd.
I ni'n dderbyniol trwy Iesu Grist. Mae'n gwasanaeth ni sydd yn amherffaith. Mae'n addoliad ni sy'n amherffaith yn cael ei dderbyn trwy eiriolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn ni, ysyn ni mlaen te, gan fod gennym felly archoffeiriad mawr, mae e'n uwch nag Abram. Abram sy'n rhoi degwm iddo fe. Mae e'n bendithio Abram yn rhoi degwm iddo fe. Mae'n uwch, mae'n fwy. A dyma chi ben yr eglwys. Wrth gwrs, nid Abram yw pen yr eglwys, ond yr arglwydd Iesu Grist. Gan fod gennym felly archoffeiriad mawr, sef Iesu mab Duw, gadewch i ni lynu wrth ein cyffes. Ac hwnna oedd yr un ola, dyna ni, diolch yn fawr. 3 peth ni wedi edrych arno bore yma, gweddio bod e'n helpu ni. Mae'r arglwydd yn caniatáu i Lot i gael ei ddal mewn rhyfel. Mae hwnna'n rhan o'n bywyd ni yn y byd, ond gallwn ni fynd i drafferthion os i ni'n dewis cwmni yr anniwiol, nid yn ein dyletswydd bob dydd, yn ein gwaith cyfreithiol, ond os i ni'n dewis cwmni'r anniwiol, gallwn ni fynd i drafferthion gyda nhw. Mae'n rybydd i ni, ac dylen ni gymryd hwnna o ddifri. Agwedd Abram, a Duw yn nerthu Abram i arbed Lot. Anhagwedd ni a drai sydd wedi cilio falle, sydd yn anffyddlon ar hyn o bryd. Dylen ni fod yn dyner iawn ac yn ceisio pob ffordd i'w ennill nhw yn ôl, dod â nhw nôl at yr arglwydd, yn nes at y gymdeithas, gyda popeth y gallwn ni. Ac wedyn y darlun bach yma o'r arglwydd Iesu yn Melchizedek, y brenin cyfiawnder, brenin heddwch, yn rhoi gwledd i Abraham. A gwledd i ni, gwledd i bechadur anheilwng yn yr arglwydd Iesu Grist. Ydych chi wedi dod i'r wledd? Mae Duw yn ein galw ni ddod i'r wledd trwy edifarhau a dod ac Iesu Grist, ac oedden ni'n gwledda yn gyson. I ni yma heddi i wledda ar gariad Duw, ar ddarpariaeth Duw, a'r fendithion Duw i ni yn yr arglwydd Iesu. I ni'n iawn yng ngolwg Duw. I ni mewn heddwch ar Duw goruchaf trwy yr arglwydd Iesu. Mae yna un sy'n ein cynrychioli ni yn y nef, a mae'n gwasanaeth yn gweddiau ein haddoliad ni yn dderbyniol. I ni'n dderbyniol trwyddo ef. Mor bwysig yw cadw'n golwg bastod ar yr arglwydd Iesu, a diolch am y wledd sydd i ni, bod Duw yn meddwl am ffordd i'n bendithio ni a'n derbyn ni trwy ei fab annwyl. Amen. Gawn ni ddod nawr at yr emyn ola y bore yma. Yng Nghrist ei hun, mae'n ngobaith i, ef yw fy hael fy nerth fy nghan.
Diolch Arglwydd am dair i ni y bore yma. Diolch dy fod ti'n dduw mor drigarog a graslon. Ni'n gweld hynny tuag at Lot, hyd yn oed tuag at Sodom a Gomora, a tuag at Abram. Arglwydd, diolch bod ti mor drigarog ac amyneddgar. Helpa ni, Arglwydd, i ymateb i hynny, ac edifarhau a chredu yr Efengyl. Credu yn yr Arglwydd Iesu. Ac o Arglwydd i ni'n diolch bod ti yn paratoi gwledd ar ein cyfer ni, o fendith, o addewidion, o ofal parhaus, o gyfiawnder a heddwch yn yr Arglwydd Iesu Grist. Diolch bod ni wedi cael rhyw chydig o flas bore yma. Gyn ni'n gweddio bydd di'n helpu ni wledda yn ystod y dydd yma, mwy a mwy ar Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hosol gyda ni hyd nes y daw.